Kw'igenekerezo rya 15 Ruhuma, umukuru w'inama nkenguzamateka Nyeniteka Emmanuel Sinzohagera yaragendeye abanywanyi ba koperative Sangwe Nyarushanga yo muri zone Jenda, komine Mugongomanga yo mu ntara ya Bujumbura, aho bari baramutse bimbura ibiraya. Nyeniteka Sinzohagera yabwiye abari bitavye ivyo bikorwa vyo kwimbura ko isi ari ubutunzi bwa mbere Imana yahaye abantu. Umukuru w'inama nkenguzamateka yarashimiye cane abanywanyi b'iyo koperative kuba baritavye akamo ko gukorera hamwe kuko biborohereza gufashanya, yongera abatumirira kworora ibitungwa no kurwiza imbuto. Amakoperative Sangwe agitangura, abantu benshi barabifashe uko bitari, batangura kubyitirira imigambwe. Ariko uno munsi ndanezerwa cane iyo ndiko ndaca hirya no hino ngasanga bene gihugu mu budasa bwabo, haba bw'amoko, amadini, imigambwe, bari hamwe bariko barakora ibikorwa byo bateza imbere, bakimburira hamwe, bagasangira ikivi, bakaganira, kuko muri uko gusangira ikivi hariho byinshi tuhungukira. Tuhungukira ukunwana, tukahungukira gufatana mu nda, kuko murazi nawe uko muri ngaha nta munywanyi wanyu yohura n'ivyago ngo mwebwe bene koperative ntimumushikeko. Ivyo ugiye kubiraba ntimwahora mubikora, cyangwa nimba mwahora mubikora wasanga bikogwa n'umwe canke babiri. Mugabo ubu agacimbiri kose karashobora gusiduka kagiye kuraba umunywanyi wa koperative. Muca mwumva yuko koperative ifise akamaro kadasanzwe mu kibano, kurabira hamwe ubuzima bw'umutumba. Nk'akarorero ati murumva muri ino minsi baravuga ivyikiza ca corona, rero banyeshira hamwe nkuko kwama tuko turabihanurwa, twebwe ngako no mutumba reka dufate ingingo zibereye zotuma dukingira uyu mutumba wacu ntuhave ufatwa n'ikiza ca corona. Ivyo mubigira kubera iki? Kubera ko muba mwahuriye hamwe, hanyuma mweje ikivi cyo kurima, mukaca muganira ibindi bishobora kubafasha mu buzima bw'umutumba. Twese turi hamwe birashoboka, umwe wese akaza. Ndanabakengurukire cyane nyakubahwa musitanteri, nkengurukira ababene ishirahamwe yuko mwatahuye yuko ibyo mushobora gukora mukoresha ingufu zanyu muvyikorera, hanyuma ibyo mudashoboye gukora mukaca mukoresha amafaranga, kuko ngaha bituma n'inyungu iba nyinshi. Rero ndabakeje cyane kuri iyo ngendo. Ndumva iyi koperative ari mboneza muri no komine ya Mugongomanga, enda nimubandanye koko mube imboneza, mube imboneza mbere muce muja no mu gisata cyo kugwiza imbuto, kugira ngo muze murahaye ayandi makoperative. Koperative ntizibure imbuto zo guteragira mu myaba, kandi mwebwe muri mboneza muje mu gisata cyo kugwiza imbuto. Dutere intege kubangikanya uburimyi n'ubworozi, kuko nkuko nyakubahwa Amatari yabivuze, umurima nk'uyu ukenera amase, kandi mugiye kuraba hamwe nuko imbuto zitwara amafaranga, mugabo n'amase nayo aratwara amafaranga. Nico gituma banyakubahwa mugize no koperative ibintu by'ukorora navyo muvyitwararike, kugira ngo hamwe no kurima muce mwizanira amase yiwanyu ashobora kubafasha, ku buryo naho mwogura mwongereza mwufa mugura ya yandi kizungu, mugabo mwavuka irundi akaba ari umwebwe nyene mwegeranije wiwanyu. Nyeniteka Sinzohagera yasavye abavuka ntara kwitaho iterambere ry'iwabo, yongera bemerera ko agiye guhimiriza abatavyitaho hamwe no kuzogaruka kubafasha mu bikorwa vyo kubaka ibiro vya komine Mugongomanga. Ikibazo cyo kubaka ibiro vya komine, nagira nsabe nyakubahwa musitanteri akorana na Buramatari mutume kimvukira zirahari. Kandi niteze yuko ziteguriye. Basi muze mumpamagare twicarane nabo umunsi mwabagize, je tuganire akamaro k'imvukira mu guteza imbere aho bavuka. Ariko kandi nimwatunganya ibikorwa rusange, muze mu ntumeko, nzoze kwifatikanya namwe, dusangire ikivi, tuduze dushiremo umuganda wacu kugira ngo by'ukuri mukorere ahantu heza. Bya bindi ngo abazungu, iby'abazungu byaraheze, ni twebwe nyine turi abazungu, ni twebwe dusigaye turi abazungu. None ko ubu abandi bose bugaranywe ari twebwe turi ku kivi, nitwe urumva turi abazungu, ubu bose barugaranywe, nta n'umwe ariko arakora. Rero nimwatunganya ibikorwa muze muduhamagare kugira ngo dusangire ikivi n'abenegihugu, hanyuma ibyo tuvyikorere, twiyubakire komine nziza, twiyubakire ibi bya komine vyiza, hanyuma abadakeneye ntaco. Mugabo kandi jewe nje ndabasaba, izi mvukira zitaza kudufasha zije namwe kubasaba ibyo mubakorera, muze muranga. Abanka kuza gushigikira aho bavuka, baje kwitura abajejwe intwaro, namwe muze muranka kubatunganiriza, kuko uko niko twobigisha gukunda igihugu cabo. Umukuru w'inama nkenguzamateka yaratekereye abanyamugongomanga impanuro zitari nke, nko gusubiza amatongo ya leta ku bayihagiye, kurwanya ubunebwe, kubandanya barwanya ikiza ca coronavirus n'ibindi. Mu kurangiza ibikorwa vy'uwo munsi, abanywanyi ba koperative Sangwe Nyarushanga bararonkeje umukuru w'inama nkenguzamateka utuganuke tugizwe n'ivyimburwa.